Dionisio Ruijo, falangista de antes de la Guerra Civil, puso un prólogo a Antonio Machado tratándole de poeta rescatado justo en 1940, ya sepultado en Colibri. Fue poeta barroco de extraña frialdad y se fue a Rusia con la División Azul. Después formaría en la oposición política y lo conocí en su domicilio de Madrid examinando libros y grabados. Se casó con una catalana de la burguesía y murió el año 1975 dejándonos la primicia de su primer libro de amor, Yunque, de Juan Ramón Masoliver, en 1939, que era el año de la victoria, y otros libros también injustamente olvidados.